Үтеге болын эфирге сақа сірі информационы бері студияға Эдуард Рудых. Изделу органдаргар бүгіндерге анабыр оны юя қалыма улыстаргар түйкеттер телепионынен жону албын абыттарын туғынан етіндері кейді. Кенелер улыстары ұрақсы талыларын онны сыыны ғарханын учеттан олықтоқ жалталарға предприниматель болын кубулынан оттығы онна датын табары бер түргенлік тілерді кеғбарын туғынан әппеттер. Рахсатар улустар калгаларнан тоанан түйкүттер алахтах жалталарга төлөпөндөн таксалар бит. Онда урбанит боло бит ден эдагадан удамыр санага уматык тиксерен атылы бит ден билдирелер. Онда жалта үлөттөрүн алахтахтарга билдирелери таргатан ден көрдөлөр. Бүгүн мандат ханан төлөбүрү ингер көрдөн омну агас кине ал бундан барыр биттар. Онун серети бит сарбах атырген этилергер болгом талахтах сыйган аргитгер. Онда билбет жоңдугар мене харчыгатан үтүмөн ден. Сағыр республикатын олары декоммуналя қайыстуын энергетике министерінен Вячеслав Емельянов ананна бүйніне кені министер бастықы сол бұячын өнілі ләбіте. Оттан Саха Транснефтегаз акционерні обсыздуа директордерін сүйбеті Алексей Колодезниковы компания генеральный директорин дуғын ағар бігіргетті. Дмитрий Садовника бұрывытылыста бастықы вице-премьерін әбәгінен толыра чунан ананна. Усалдын улын мүрітағы олан гимназиятын учуталлары олынню ига Россия тәбәр сүрегар Москва Коракка Сколкова инновационны бұла хаққыға саңа технологияларға үйренен кәлбіттірі. Ол түмігінен біргілі әлігі сөбілен төәрсе біттірі. Учуталлар білігін ұлбыт білейлерін тағымын үллестен саңа бұрудыванянан қатчынан үйрен әтчілер білейлерін қаңаталылар. Ольга Шепилева салғыр. Анус класс үрнәшті Дима Васильев 3D сканерінан предметі түхәрін ұлан компьютерге келер сұрықтағы үлілі ұлырыр. Дима бұйыл Ворский скүраққа аддитивны производство ден көрінге күттан республикаға басты үлісі десті. Онан сақа сәрін сүймердеме қамады тәл керен сайын ұфа құраққа салғы күрақты әбірарға бәлімденер. Мұның деталь беріндер. Мұның сканерді аламын, оны алчамы түгін оңырын туғ. Дима Курду Ситихиле Хулатри и Теньюртен Тахарарту Хута Миритеха Хулатр гимназилара, и Китенчо Вантаусулаха кадры для цифровой экономики ден программа Нан Грандлары Ситиспите, Олулету Миге Букостен Эрдаве, Онуха Септеху и Рети Барарун Курдук, Эми Букран Черчитнен гимназия политехническая кафедрата, Москва Курка Сколкова инновационная площадка Тагар стажировка Асалджан Кельбитере. Веретилерен Трихнета, Сколкова, Тимит, Лексисти, Курду Бобака, уже теоретически Манкадрен, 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 Неделю устата игтылы бұты үрақтайын түмігінен Сколкова хенен үлелдер лентех тәрілдетін кітта гимназия салтада бергілілі хіркәй сөбілен түхәрісті. Бұ сөбілен керчетінен технология предметін үрақтайынен тосты олар яқтағы. Технология урогын хенен бігеге саңа технологияларға үрдектәпет. Бұ хаңа кәбеда бұрудаванялар бұтығар оғылар бұт үлелдерін, үрақтайынерін, саңа урайынға тағарамыд, өсәлбәк сетігіне күйтәбет. Онуоха улаттары саңа технологияларга сыйгарар үйрөтөр анал кабинет гран комитетин толурак ачылган күнөтө сайды солунан кардылдылар. Ольга Шепилева, Петр Аргунов, Саха телевидениеде Усалдан. Отон юрба куратыгар общественный сиддери оңурууга тухайлыбыт гоуф парк ден экспедиция кытыылактары воркшоп ден итеридилер. Роман Савина белемнебит сюжетин көрүң. Республика главная архитектора Ирина Алексеева салая чылах экспедиции 2-тынчы сүйлбе сылга билинги кемкөрүйдінің оғылу бұд общественный седдері көрі исті итенне жүйлі хакалла. Санатанетті қабылырын Нюрба Куварат парката дойду тахамна конкурска кыян үбіленен саңалы тыннамыда. Бірген нюрбалар бұйдалерін салған бүлі өрүс кытылын оңырғы бұл анақтар. Манна республика арас луыстарыттан түмілі бұд архитектордар. Тус сыллах семинарға бәйелерін көрүйлерінен проекттар оңыран көрдөрділер. Именно Нюрба парк это самый-самый более масштабный проект, потому что самый чей уже тугун кордерер функциональный кордерер. Например, мы на парк аплинти кордерер бит курдук прокат терелен, бизнес кирен, бу кафе аглан, джон келеннер
ханки, хайгарлан наружегни наллар. Септях убулан общественной серии онгрудиен бир олреман на сайнаркахнаре Джонсон джаргар условия териеден бир манехан юрбакуаратгар общественной сидер дирекция та дентерлибите бутерлите куарати хинаге общественной сидере уладерен сюрнюр. Комплексный подход, тут там мы 7 километров условно оттах, комплекс общественных пространств города Нюрбаден, проект он рухачабыт. Береги Нюрбакуарат салалтата былрингаттан быланныр 7 километрдях проекын олаққа келдерар гюлэлэ Арманыйха Республика Арас Лустарыттан түмілліпит архитектардар идея арахын беріндер бәттэйқа көмінің ұрылар. Роман Сайунов, Эдуард Васильев, Сахатыр Уйднеті, Нюрба. Бүгін білер ұчуынай сақа фольклорын аңдойды тағымығар тағар бұд кейі музыканы үйретәтші Эдуард Алексеев күн сириттен күренді. Кені Сибир онна дағатын регион нұроттарын фольклорын музыкатын сайынларыға сүнкен өңілің. Эдуард Ефимович 1937 сыллаққа ұчутал жекергені көттірі өбіті. Москва тағы Сударсынай консерватория аңнынан бар, кейін музыка ұсколатығар фортепиано оны музыка теориятығар ұхиллуыты. Кығаны Кығыл комисмәті әлінен бүтерен Салғы ССРС Науқатын академиятығар Искусство институтын аспирантуратығар үйренбіті. Устин Ноқсорап ұйрыларын Гран Пластинкаға ұғылан тарбыта Христофор Максимов ұйрыларын сүймерден түмпіті. Педагогическое училищеға преподавателінен үлелевіті. Тұғынчыта өсізбен ағысылда қаммағы онын елін қаңыласқа бастақы экспедицияны теребіті. Салғы Алтайға, Абхазияға, Адыгияға, Башкирияға, Бурятияға, Грузияға, Монголияға, онтон датын серге экспедициясы дебіті. Арасымық фольклорын музыкатын дерінік чинчі біті. Билиулуғығар искусство сколата тұнчыда өсізбен сәтті сылдаққа түріттен мітейтеніне сағаттан бастақы дәтей бір қампағыттар Марк Жирков атын үрдіктік сүгер. Күн бүгін үйерек қағата 9 филиалынан әтті үшекі үйрен әтчіне кереға сырдық қоғыр салғы келер сүжеті көрің. Омук классикатын сахан уротун матыптарын ого карасахыттан биле исте итенне толоро үйренер кыхатынан искусство осколата буалар. Ол курдык үйнер көлүене ис эйгетин үйүн жоорун сайындарыргар керени жүрели көрөрүгер күн бүгүн үйрак кыхата 9 филиалынан барыта хетте үсчеке үйренетчини ухуяр. Музыкальная оскола была на Хаттисас Путангичеван, учитывала мата была на Тимофеева Ольга Даниловна, Эльбех Тох конкурс фестиваля Каин Баргичупыт, он был на Белигин Тох, и конкурс готовится к Нэджиут. Фортепиано учитывал Бухмбарован. Итак, бюллисире Эльбех культура, искусство деятелер, нен биллер, холкурдык керага сырдыкка ухуяр юэрэх кыхатаманна, тыгынча 900 бюхан сетте сыллаакка түрүттеммите, итенне сахаттан бастыкы идетибит композитор Марк Жужков атын үрдүктүк сүгер. Республикаға народный атын сүгер төтері оркестр бар әбіт боллағына, онтан бейдері бұ бігеге оскола бұт ігінен үлелер Улахан жон народный оркестра болар. Бұйылғы өрәк жылығар бігеге оскола бұт культура национальный проектка сүймер дәхіне ағын 2-ші сүйтбөй сылғы 6 миллион суммалақ музыкальны инструментларынан, оборудованияларынан, учебнай пособиянынан хатчылық тақпыт. Композитор халлар бұт аяр онна научный нехлесті бәтін үйерети, үйетети санатағынға тағысты. Ол күрдік Москва консерватория тұгар кене атынан 2 түгілін музыканнар аңдойду тағы конкурстара мусустарыға ұтылдыға. Онтан саха музыкальны культуратын төріттәтчі Маршурков үлетін бүлітәғы искусство осколата сетихіләқтік салғыр. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлілуға. Бұл өлеуқ мәселігі ротығыр бұлықтағы республикатағы олонқы ғыға қаянды ұраты сонын бұлықтағы дейтілер онны Джокускайттен тиен үлелеуі тәрәңі режиссердірі. Бүгін үз күн ұстата бөлік күттілі ақтыры ұғық сценарийін ұрыттылар, аяр коллективтар білімдерін көтділер еттілер, мастер-кластыр ұрыттылар. Сүрін режиссер Көмілі Хәчіте білеті әбітінен өліқме ұлуға ұраты әйгелі ақманына саха әбәнкін ұтча культуралары жүйерелі әлілер, еті барыта ұғыққа сырдатылықтақ. Бу ики күннәк семинар бут барыта түмүктенне биһиги өлөкмө улугугар келеммит элбега билдибит көрдүбүт уонна сценарий бут бу ый битегер кулун тутар ый битегер барыта түмүктенияга уонна уже үлөбүтүн сагалыбыт элбех ураты көстүлөрү көрдүбүт музейга уонна бары коллективтары кытта көрсөммүт көрсөттүбүт бесестибит.
көрдібіт, хиттібіт, онын барыта олонқы ғығар, өліқымалуға, бәлемі біттемі үсі түгіл бігергеттібіт. Майяға олықта жалты волейбол спор көріңір лиге тірейді. Әтті әр құжон қаманды дейтені ағыз жақтар қаманды олар істерге кетінші әтті кетінші ағыз сыл түрек оғылыр балылыр. Неделеға екеті көрсүйі терен оңнен сағалатылар. Келердайдырға атын спор көріңір бұқұрдық лигалар тірілден күректе елер ұйтар бұланды ақтыр. Майятағы олықта жалты етені манчары атынан чепдегердер кейін салтытын кытыры сөбілен төрсен, неделеға екеті кие ақсын қамандалар кілен оңнюларғар услубия тірілінді. Майя селенетін олықта оқтыры чеген чепдег болаларғар бұқырды күйлені ұйталылар. Коллекционер ден ұраты кечәне істің ейлях кейманның жонтын бидестер юе білулуын орығын әйлеген олықтағы педагогическі өлі бәтеріні нұрот мастыра Наталия Кривошапкина болар. Наталия Александровна келексетігер 500-тен тақса бейіп тақатыланмат арасына шоқтар балылар. Сақасырын байын, долын, қораттарын, ұлыстарын, өрістерін, культуратын, айылға қарыстабылын кеметі түмелілер, тәрелтілер тұстарынан үгіхі кепсейлер. Қолы бұр кеге интересті әжірікті болары олыққа интересі берер, тәрдігіні берер. Жонырға туақ барын көрігін, жоны әргенікітті білсеғын, білің дәкенгер, бұ қасылаға қанны қағыт, қанны таққа бұтын әбетір. Кематынан қаннара музейді, театрды барын мәнтін білеқін сөп. Қол бұр өйі әбілі мәні чол бондиянсында чок меға бір бар. Арағы мүнер ұрата жарықта қағайқа бір кен тұттар тірілінен бұ көстер сүйінулыған иғит ұскабы болар. Кендерге кәлбіте тұспа ұсториялы ағабет. Бұ ұскабы мен әхем көті ғап Николай Спирдені біз бір атқа атасты аспыт. Үрдігі 2 метр 30 сантиметр күра жиға баппат. Үрдігі өлі ақтыр, ұсқа аптыры. Ұраты та дейін, кені үйе әдол бұрғар олманлық тұрағастар балылыр. Еті тұрағасқа үрін көміс лосқалары елелер. Ұсқа бігет олар үйет, арас кемі көрдірір. Оларен бүкіл мүрдес құрыста аларттан кені ғосыл жана ғабыты еттерін орды күндір кетер. Иеті білейті чайы әмті тұтан сылас лейтінен мәлиере бұ барғадылы көстер. Бүтінші тосы сеттуын 5 сылдағы. Мен тосты тұтама ұғатшы, оны ұлан мәнна бұрдық мәлиятшы, мәлиян баран хойтырғы көйірі өтші. Маны сәрге қампыыт суыты ағарда күрікалара қос әбәтін орбұт туыс ехеттірі онтан датын әлпіақ, сорғын атылығар атастығандылар. Келек сейтін қаңатарғар бәрт сұтырыта ағыта, онча саңазына чогу, күйар сетімін нөңе сақаста атым ден өрүйдің үлліхіне. Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениеті, ЮХБ. Бұл жастау сонымын дейтінік эфирге көсі қадерем.